le sa itseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa rona bakeng sa rona le ditsebe tsa rona hoseng mona. Evangeleng ya Luka kgaolo ya 7 ho tloha temaneng ya 36 ho emisa ho ya 50. Re bala lentswe la Modimo hoseng mona jwalo ka ha re le ngoletswe Evangeleng ya Luka kgaolo ya 7 ho tloha temaneng ya 36 ho emisa ho ya 50. The scripture reading from the Gospel of Luke chapter 7 from verse 36. Luka kgaolo ya 7 ho tloha temaneng ya 36 ho emisa ho 50. Luke chapter 7 verse 36 to 50. Hari fumane reba Mofarisi mong a mo rapela hore atle ho ja le yena. Mme Jesu a kena ka tlung ya Mofarisi a dula dijong. Mme bonang mosadi wa motse eo e neng e le moetsadile ya re ha utlwa hobane o dutse dijong tlung ya Mofarisi a tlisa pitsa ya alabastere e tletseng setlolo. A ema maotong a hae ka mora hae a ntse a lla. Qala ho mo kolomisa maoto ka meokgo ya hae a nto a hlakola ka moriri wa hlooho ya hae. A mo aka maoto a tlotsa ka setlolo. Yaba Mofarisi ya neng a mmitsitse ha bona hoo a ipuella a re, motho enwa hoja ke moprofeta a ka be a tseba mosadi eo ya mo amang hoba ke mang le hoba ke a jwang, hobane ke moetsadile. Jesu a mo araba a re ho yena, Simone, ke na le seo ke o bolellang sona. A re, bua moruti. Morui o ne a le teng ya nametsweng ke batho ba le babedi. E mong o ne a namile ka dinare tse 500, e mong ka tse 50. Ya re ha ba hloka seo ba ka lefang ka sona, a ba tlohella molato ba babedi. A ko bolele hore ke ofe ho bona ya tla mo rata haholo. Simone a mo araba a re, nkare ke ya tlohelletsweng ho hoholo. Jesu a re ho yena, o ahlotse hantle. Yaba o retelehela ho mosadi a re ho Simone, mosadi enwa wa mmona na? Ke kene tlung ya hao mme ha wa ka wa nneya metsi ho itlhatswa maoto, empa enwa o kolobisitse maoto a ka meokgo. Wa hlakotse ka moriri wa hlooho ya hae. Ha wa ka wa nkaka, empa enwa ke sale a kena ha ka phetsa ho aka maoto aka. Ha wa ka wa ntlotsa hlooho ka oli, empa enwa o tlotsitse maoto aka ka setlolo. Ka baka leo ke re ho wena dibe tse ngata tsa hae o di tshwaretswe, ke ka baka leo a ratileng haholo, empa ya tlohellwang ho honyane o rata hanyane. Yaba o re mosadi o tshwaretswe dibe tsa hao. Ba dutseng le yena dijong ba qala ho ipuella ba re, enwa ke mang, ha bile a tshwarela batho dibe. Jesu a mpa a re ho mosadi, tumelo ya hao e pholositse, e ya ka kgotso. Lona barata ho phela
Luka o re ngolla bale e ka re bulang mahlo haholo rona re nahanang hore re badumedi ba fetang ba bang ka bodumedi. Rona ba tletseng ka leihlo la ho ahlola le ha re sena dintlha ka botlalo tse behang motho mo a leng teng. E mong wa Bafarisi o mamela Morena Jesu kapa o mo memela ho tla ja le yena lapeng la hae. Ho ne ho tsebahala Bafarisi ke sehlophanyana sa batho ba iponang ba ikgomosang, ke batho ba tletseng ka boikaketsi, ke bona batho bana bao Morena Jesu a ba bitsang baikaketsi. Lebaka ke hobane ba ne ba etsa eka ba tseba molao wa Moshe ho feta batho bohle, mme ba batla hore molao ona o sekamele ka ho bona, o hlomphuwe ka hohle hohle. Ho ya ka bona ho ne ho sena mohlalosi wa molao ya tshwanang le bona. Ke ka hoo ka etsahalang hore memo ena ya ho memela Morena Jesu dijong e ne e le teko ya ho mo diela lerabeng la bona. Mofarisi ena o kopana le Morena Jesu empa o na le dipelaelo ka hare ho yena ka Morena Jesu, hobane ebile ka makgetlo Jesu a iphumana a qwaketsana le bona le ho fapana le bona ka maikutlo. Ka tsela eo ba neng ba hlalosa molao ka teng. Ho ya ka Morena Jesu, tlhaloso ya bona ya molao ba ne ba batla e be maemong a lokelang bona, to suit their circumstances, le moo ba iphumanang ba le teng. Ke ka hoo ha o bala dikarolo tse ngata ka hara Bebele, haholo di-evangeli ka bone ba tsona, o tla kopana le mo bona Bafarisi ba lekang ka makgetlo ho leka Morena Jesu. Sena ba ne ba se etsa e le ho leka ho nyahamisa ba mo latelang hore ba emise ho etsa jwalo. Karolong ena eo re badileng wa hlokahala hore re lekole hore Mofarisi enwa eo qetellong ho hlaloswang lebitso la hae le Simone, thahasello ya hae e ne e le kae ho tseba seo pholoso tlasa Morena Jesu e leng sona, kapa e ne le motho ya batlang ho leka Morena Jesu, a batlang mabaka a ka etsang hore a tlohe pela Morena Jesu. Taba e nngwe bomme le bontate re lokelang ho ela hloko, ke ka moo batho ba ka nako eo ba neng ba ja ka teng tafoleng, ba ne ba sa jelle ditafoleng tse phahamileng jwalo ka tsena, ba ne ba jella tafoleng e tlase eo lokelang hore o dule fatshe mobung ha o dula ho yona. E ne le tafole e sa batleng setulo, mme ba bang ba ne ba sekama hore o be bonolo ho fihla ho yona, haholo ho sheba mofuta wa ditafole tseo re di sebedisang. Ho ne ho tlwaelehile hore le ha o ka ba le moeti ya memileng ho tla lapeng lefe kapa lefe, ebe ho na le batho ba bang ba
sa mengwa ba ne ba kena le subutlelana fela le itshotlometsa le ha ba sa mengwa. Moaisane o ne a kgona hore a tle ha o ena le moeti ho tla mamela moqoqo pakeng tsa moeti le monga ntlo. Ke ka hara dijo tsena mo Jesu a memileng teng o fihla mosadi ya sa mengwang eo Bebele e reng ke mosadi wa motho oo ha e mo hlalosa e re ke mosadi wa moetsadibe ya ileng a utlwela hore Jesu o etetse lelapa le na le ho memela ho lona la Simone wa Mofarisi. Mosadi ena ha se moetsadibe fela empa ke moetsadibe ya fetelletseng ya tsebahalang ka moetsadibe ba hae. Luka ba e hlalosa hantle temaneng ya 37 mme bonang mosadi wa motse eo e neng e le moetsadibe ya re ha utlwa hobane o dutse dijong tlung ya Mofarisi a tlisa pitsa ya alebastere e tletseng setloho. A tswela pele temana 39 monga ntlo wa Mofarisi le yena o baka ditaba tsa mosadi enwa ka mantswe a reng ha bua ka yena ya ba Mofarisi ya neng a mmetsitse ha bona ho a ipuella a re motho enwa hoja ke moprofeta a ka be a tseba eo ya mo amang hoba ke mang le hoba ke a jwang hobane ke moetsadibe. Jesu arabela ditaba tsena hanyetsana le tsona hobane temaneng ya 40 a metsirobedi ha arabela sena se buang ke monga ntlo e le boetsadibe ba mosadi enwa o re yaba o re ho mosadi o tshwaretswe dibe tsa hao. Boetsadibe ba mosadi enwa bo ne bo tseba seo a se etsang ke se sa tlwaelehang wa tsebahala hore ke moetsadibe e leng se ne se ka etsa a se ke amoheleha ka hara lelapa lena la Simone wa Mofarisi. Empa le hodima ho le jwalo hona mona mo a tsebang hore ka etsahala kamohelo e keke ya ba e mofuthu o kena ka tlung yona ena o tlisa pitsa ya alebastere e tletseng setlolo o ema maotong a morena Jesu ka mora hae a ntse a lla ho lla hona se ho rothisang keledinyana fela ha se o mahlateng a kgakeleditseng dikeledi empa ke ho lla ho tsholla dikeledi tse ileng tsa ba tsa kolomisa maoto a morena Jesu. O ka utlwisisa hore ke o tsholwa ho kae ha dikeledi ho ileng wa isa mo maoto a Jesu a kolobang teng. O ina mafatshe o hlakola maotwana ka moriri wa hae o aka maoto a morena wa tlotsa ka setloho. Ina keketso e makatsang ya lerato ho tswa ho ya bitswang moetsadibe mohlomong ke batho ba bomme fela ba ka utlwisisa maemo a taba ena a motho ya hlakolang maoto a tletseng lerole ka moriri wa hae memo mona tlare e seng ka wig yaka e turu e seng ka moriri wa ka o ke tswang salonong ho etsa hantle ke tlo silafatsa maoto a ka moriri ona ha ke opole hore le ka jeno hona le mosadi ya ka etsang ketso ena hantle ya neng a tlamehile ho hlokomela hore maoto a morena jwalo ka moeti wa hae a hlatsuwa ke Simone wa Mofarisi empa dumela ha ke re hona le se neng se susumetsa mosadi enwa wa moetsadibe ho etsa ketso ena ntle le ho belahela empa ke pelo yana e hlokolofetseng e etsang hore a dumele hore monyetla o teng maotong a Jesu hore a etse sena pele nna le wena re ka sheba se mo susumeditseng mahlo a rona ha shebe ho Simone monna wa Mofarisi yeo e le monga ntlo yeo Jesu a memetsweng dijong teng pele re ka
sesemohadi pelo ke ketso ena ya mosadi ena pele re ka iphumana re fetoha bahlodi ba hae ha re mamela seo Simone a se nahanang ka ena moo senyang motwang ka hara pelo ya hae a inahanela fela temaneng ya 30 a metso e robong motho ena hoja ke moprofeta o leka Jesu o leka boemo ba hae a ka be a tseba mosadi yeo a amang hoba ke mang hoba ke a jwang who she is, what she is. Hobane ke moetsadile a se tsebe sena sa molao ketso ya mosadi enwa o e fetola e ba moahlodi wa hae ebile o ahlola Jesu ka wena ntho eo Simone bomme le bontate a sa e tsebeng ke hore Jesu o a tseba hore mosadi enwa ke mang Jesu o a tseba hore mosadi enwa o jwang Simone a lebala sepela seo re se binang ka mehla morena wa ntekola hape wa ntseba o tseba bodulo ba ka le maemo a ka sena seo Simone a se nahanang sa isa moo Jesu ya bona mohopolo wa pelo a thotse a be a mo etsetse setshwantsho seo a se rwalang ka pela hae moriri o ne a le teng ya nametsweng ka mantswe a mang lentswe o namelwa le bolela hore o ne a tshomisa o ne a kolotwa tjhelete e kalo ka diranta tse 500 motho e mong wa bobedi diranta tse ka ba 550 rand o re ya re ha ba hloka seo ba ka lefang ka sona he wrote off molato wa bona a hlakola molato wa bona a ko bolele ke potso ya morena Jesu a e lebisa mo Simone hore ke o fe o bona ya tla mo rata haholo ke o feng ho bona ya tla ikutlwa a hauhetswe ke yena Simone ha mo araba o re nkare ke a tlohelletsweng holo molato wa 500 ranta o hlakotsweng compared to 50 ranta Jesu o re yena wa hlotse hantle ka mora polelo ena Jesu o retelela ho mosadi enwa e ka o bua le ena a thubua le Simone ya ka mora hae ha retelela wena Jesu o re ke kene tlung ya hao o re mosadi enwa wa mmana na hae na ke kene tlung ya hao mme ha wa ka wa nne metsi ha wa ntlhatswa maoto empa enwa o kolobisitse maoto a ka meokgo ya hae o hlakotse ka moriri wa hae ha wa ka wa nkaka yena a ka phetsa ho nkaka maoto e sale ke kena mona ha wa ka wa ntlotsa hloka one empa enwa o tlotsitse maoto a ka ka sehlolo ka lebaka leo ke re wena dibe tse ngata tsa hae di tshwaretswe ke ka baka leo o ratile haholo empa ya tlohelletsweng hanyenyane a rata hanyenyane ka jeno rona ba nahanang hore re badumedi ba fetang ba bang ba dumelang ho feta ba bang ba bonwang e le badumedi ho feta ba bang re arabela morena Jesu le bana bao re bonang eka ke baetsadibe ba fetelletseng ho feta rona ka tsela tsa boaka le ho ba nyedisa le hakantle re halalela le hakantle re bonana re hlwekile ka re re kgenathetse re mamphemphe empa re potlaka ho bona diphoso tsa batho ba bang re potlaka ho bona boetsadibe bo fetelletseng ba batho ba bang ke ka ho sitwang ho arabela mahau ka lerato ka kutlwela bohloko moo ho tshwanelang teng mosadi enwa ha ka dumella sebe ho bolaya moya wa hae o ile a sebedisa monyetla maotong a Jesu ha a tlatswa maoto hana payback ya fita a tlatsuwa sebe sa hae seo a neng a ena le sona le ha ne a nahana
o re o hlatswa maoto a konyana a se ke a tseba gore konyana ka gare ntsa hlatswa sebe sa hae ka ketlela ka boyona ke yona e hlatswang sebe seo lefatshe le se bonang wena o se bona ga ke tsebe ga re bala karolo yeo re e badileng ya lentswe lena o se mona e sisinyang ka re motho wa mosadi ga re kwala kgwedi ena ya basadi wena ya atlolohang ke ba sa o tsebeng le seo behang mo o leng teng ba o nahanelang fela ebe ba se ba na le dikarabo ka bophelo ba hao ga ke tsebe itseng wena o shebang batho fela ebe o se o ikela diqeto ka bophelo ba bona o se o dumela se buang le ho nahanwa ke batho ka bona ya sa mamelwang dijong ke ena ya bontshang lerato ho feta ya memetseng Jesu dijong mosadi enwa wa mo etsa dibe o sita ho bata ka moo a ikutlwang ka teng ha ya shebile morena Jesu a se ke a fetoha moikaketsi ya iketsang eka o rata morena Jesu ha bona batho empa ka diketso a mo latola Mantaha ho isa Friday empa o pepesa le ho toboketsa lerato leo a nang le lona ho morena Jesu ka ketso e seng ka puo fela na le lona re atamela maoto a morena Jesu o se mona re dula hona re ke o botse le wena mofurae motle ya ikutlwang a halalela ya shebelang bao lefatshe le ba bonang eka ke ba etsa dibe o ba shebela fatshe mosadi enwa na wa mmona ke ena etsang seo jwalo ka motumedi o ne mo tlameha ho se etsa seo wena jwalo ka moamohedi ya metse mohaodimo ya mmemme ka hare ntlo ya hao o ne mo tlameha hore o se etse ho hlakola maoto a hao ka moriri wa hao ho hlatswa maoto a hao le wa kolobetsa ka meekgo e tswang ho wena moya wa kamohelo o ne o le siya o simone monna ya moetse morena Jesu le a mo memile ho tla ka hara lelapa la hae le rona re a mo mema Jesu ka hara bophelo ba rona ha re na nako ya hae ha re bontshe moya wa mo amohela ka hara lelapa la hao ho dumaduma ho hlaha ditshwantsho tsa morena Jesu empa ka hara pelo ya hao ha o na mo amohelang teng setshwantsho se tshwanang le sena se kile sa o tlwala ra ba ra bala ka sona ha re ya re etsa boipolelo ba tumelo Samaria ya molemo mo baneng ba ena le maema ka hara kereke ba tsebahala ba neng ba tshepetswe ho etsa hantle ba kwekweta ya tlatlapilweng ya ntshetsweng dikotsi ho fihlela yena Masamaria a fihla a mo phutha a mo isa ntlong ya baeti mo a fihlang a ithaopa hore ditjeo tsohle tse amang bophelo le ho mo etsa hantle ke tla di jara ha re sheba hantle re ka re sememo sena sa Simone ho morena Jesu ho tla dijong lapeng la hae ke hobane o ne a batla lebaka leo a ka tlohang ho morena Jesu ka lona o hlotse ke sohle se neng se tshwanela ho phethwa ke yena jwalo ka modumedi ya amohetseng morena Jesu ke maotong a Jesu mo rona ba dumelang ba ikamohelang hore re silafetse re ba etsa dibe ka tsela ya ho ba basebeletsi the sevenfold spirit re tla hlatsuwa dibe tsa rona ha re tlola le ho aka maoto a Jesu e ba seo se paka lerato la rona ho yena ebile se tisa bosebeletsi bo re lokelang ho ba bona seo mosadi wa mo etsa dibe a se file morena Jesu Simone wa Mofarisi a tloleha ho mo fa sona tse lebeletsweng ho rona ba re re a dumela ha re di phethahatse ho fihlela re kgobohela ha re bona batho ba ba etsetsa morena Jesu hantle e ba re seba ka bona re silafatsa mabitso a bona ka lebaka la hobane rona re tlala jealous ha re bona
batho ba sebeletsang Morena Jesu ka dipelo tsa bona kaofela re a ba hopotsa ka moo e leng baetsadibe ba hoja Jesu e ne e le fela e le moprofeta a ne a tla tseba hore bona ke baetsadibe ba kgale ke ba kgale ba di etsa ha ya shebile mosadi wa baetsadibe Jesu a ne bala sebe sa hae a bua mantswe ya Simone a neng a sa batle ho utlwa a re mosadi ena o tshwanetse dibe tsa hao. Verse 47 ka baka leo ke re wena dibe tse ngata tsa hae o di tshwaretswe ke ka baka leo a ratile haholo empa ya tlohellwa go nyane o rata go nyane sekoloto seo ne o na le sona ke qetela sa dibe tsa hao sa etsa Jesu a leballe go feta ba bona sekoloto sa bona sa baetsadibe gore nna ke etsa tse nyane ena o etsa tse kgolo ke bona ba o Jesu ka lebaka fela la hobane ho ena le submissive spirit ka hare ho bona ba wa fumanang hore ke batho ba ikokobetsang mosadi ena a pholoswa ke taba ena ya hore o utlwisisa boetsadibe ba hae. She's understanding herself hale ke o pholoswa ke taba ena ya hore wa utlwisisa empa ha ikaketse boetsadibe ba hae o sebedisa monyetla o fumanang maotong a Jesu bakeng sa ho ntlafala hore sebe se tlohe ho yena se etsang hore rona re ne re tetebele le ho kaputsa ka hara sebe ke hobane ha re batle ho amohela hore re baetsadibe ha re ntse re le teng ka pelong re bua fela ka pelong empa ka hare ho dipelo ha re kgone ho submita ka tsela re tlamehang ho submita. Re bona ba bang e le baetsadibe ba fetang rona. Mosadi ha re kwala kgwedi ya basadi wa mmona na moahisane ena wa hao wa mmona na yo sa mo dumedising koniki ena ya hao mosebetsing mosadi ena wa mmona na meale ya koropa mo sebetsang teng mosadi ena wa mmona na matsala mosadi ena yo mo hakanka mehla o tla kerekeng Sontaha se seng wa mmona na ngwetsi ena ya hao ya o ipitsang ka mabitso ha re kwala kgwedi ya basadi mosadi ena wa mmona na ka moso ha mo sheba se ka bona moetsadibe se ka bua dipuo tse monyefola le mo senya lebitso hobane fela o nahana ke moetsadibe ya feta mokeke wa dula maotong a Jesu wa ba wa tloha teng ho sena phethoho e ba teng ka hara bophelo ba hao bonamelo ba maoto a Morena Jesu ke mo teng re ama maikutlo teng re be re tsholla meego ya rona re tshollele teng ke maotong a Morena Jesu mo re ikamohelang re sa belaele hore re baetsadibe ba fetang ba bang meketeng mo re tlatswa dibe tsa rona ke maotong a Morena Jesu mo re hopotswang hore re tlatsitswe dibe tsa rona ka madi a konyana mmele wa hae wa rojwa bakeng sa rona. Bona ke boitelo bo eo le nna le wena re sena dipelaelo ha re tlatswa maoto a Morena ka mathata a tswang dipelong tsa rona re rothisa dikeledi ho ona eba Morena Jesu o paya back mme wa re tlatswa hobane jwale mosadi enwa re a mmona ha re mmone ka mahlo a boetsadibe empa re bona motho ya tsebang mo pholoso ya hae e dutseng teng maotong a Morena Jesu. Moya wa Simon wa Mofarisi o etsa bone lehlokwa le ka leihlo la motho e mong ho feta kutu e ka hare ho leihlo la hae. Mosadi enwa mofora wa mmona na maobane ka jeno le ka moso ha idule e le Morena ka hara bophelo ba ka le ba hao. Amen.